Hi, this is Menka. Stay with me as we explore powerful strategies to shift your mindset, embrace opportunities, and create the prosperous life you deserve. So let's get started on this transformative path together. नमस्कार दोस्तों, वेलकम ऑन द 11th डे ऑफ 21 डेज चैलेंज ऑफ होपोनोपोनो। जब हम कोई भी संकल्प लेते हैं कि हम इतने दिन तक ये काम करेंगे या हम इतने दिन तक ये बोलेंगे, तो एक्चुअली में हम या तो बहुत निष्ठा के साथ उसको कर लेते हैं या फिर बीच में हम थक जाते हैं। कभी भी कोई भी प्रॉमिस लें, चाहे वो किसी मंत्र को बोलने का हो, होपोनोपोनो को बोलने का, किसी टेम्पल विजिट का, या किसी काम को कंप्लीट करने के बाद कुछ दान देने का, अगर आप कोई भी प्रॉमिस लेते हैं, बिलीव मी, यू शुड ऑलवेज फुलफिल द प्रॉमिस। ये नहीं कि थोड़े दिन करा, ज़िंदगी में बहुत उतार चढ़ाव आ रहे हैं, मैं नहीं कर पा रही हूँ, मैं थक रही हूँ, मैं नहीं करूँगी। ऑल्टरनेटिव ढूंढ लीजिए। बोल नहीं पा रहे हैं, सुन लीजिए, लेकिन कम से कम अपने उस लिंक को, उस कनेक्ट को वो मत छोड़िए। हम में से बहुत सारे लोगों के पास अनगिनत डिज़ायर्स हैं, लेकिन वो डिज़ायर्स आपके इस जन्म में हैं, पिछले जन्मों में नहीं। पिछले जन्मों में आपने बहुत सारे लोगों से कुछ वादे कर दिए होंगे जो कंप्लीट नहीं हुए होंगे, या बहुत सारे लोगों ने आपको बड़ा दुख पहुंचाया होगा, आप बदला लेने आ गए होंगे। या ऐसा हो सकता है कि आपने कुछ इच्छा की होगी जो उस जन्म पूरी नहीं हुई होगी और फिर इस जन्म वो पूरी हो रही होगी। यानी इस जन्म जो डिज़ायर आप कर रहे हैं, हो सकता है वो अगले जन्म पूरी हो, या हो सकता है थोड़ा लेट मिले, मगर मिलेगा ज़रूर। हम अगर अपने बिलीफ सिस्टम को, व्हाट इज़ बिलीफ सिस्टम, किसी बाहर की चीज़ पे नहीं, खुद पर अगर हमें यकीन है कि जो है वो बेस्ट है और जो मुझे चाहिए तो बस मुझे वही चाहिए, ये दोनों चीज़ों में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। नंबर 1, जो आपके पास है, अगर आपने उसको एंजॉय नहीं किया, उसके लिए थैंक यू नहीं बोला, तो फिर क्या होगा कि वो जो चीज़ आपके हाथ में है वो भी चली जाएगी। जैसे कि एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी बिकी, आपने उस पैसे से नया मकान खरीदा, लेकिन आपने धन्यवाद नहीं दिया। आपने क्या किया, आपने वहाँ रहते हुए थोड़े दिन एंजॉय किया, फिर मुश्किलें आई, आपने उसको बेच दिया। लेकिन उस बेचने के बाद आप उस मुश्किल से निकल कर बाहर आए, जिसकी वजह से आपने उसे बेचा, तो थैंक यू तो तब भी बोलना होता है। तो आप क्या चाहते हैं? आप चाहते हैं कि हम सब बिल्कुल सेम हो जाएं? आप क्या चाहते हैं कि आपके मन में इच्छा हो कि बस हमें ये चाहिए और झट से भगवान आपके सामने रख दें? यानी आप चाहते हैं कि पलक झपकते ही अगर सीता मैया को राम जी अपने पास बुला ही सकते थे, तो फिर इतना लंबा सेतु बनाने की क्या ज़रूरत थी? 14 दिन के लिए महाभारत होने की क्या ज़रूरत थी, अगर कृष्ण ने यही कह दिया था गीता में कि ये तो सब मरे ही हुए हैं? क्या ज़रूरत थी इतने सारे लोगों को फैक्ट्स में मरने की? एवरीथिंग इज़ अ स्टोरी। दैट वॉज ऑल्सो अ स्टोरी, दिस इज़ ऑल्सो अ स्टोरी। Enjoy the story that you are reading. Enjoy the story of your own movie. जब आप दृष्टा बनकर अपनी मूवी को देखते हैं, तो बहुत सारी जगह पर खुद को बेवकूफ़ भी पाते हैं, खुद को बहुत वाइज भी पाते हैं। तो जहाँ कहीं बेवकूफ़ी नज़र आए, माफ़ी मांग लीजिए। जहाँ कहीं भी लगे कि आपके विजडम ने, आपके ज्ञान ने आपका साथ दिया और सही डिसीजंस लेने दिया, धन्यवाद कर दीजिएगा। बस सफ़र इतना ही है, सिंपल, इससे ज़्यादा कुछ है ही नहीं। ये एक पिकनिक है, इसे एंजॉय करने आए हैं, तो एंजॉय कीजिए ना, दुखों के साथ या सुखों के साथ। वंस यू स्टार्ट एंजॉइंग लाइफ, लाइफ थक जाएगी आपको दुख देने से।
और फिर क्या है? Everything becomes very simple. So it's only a matter of changing the vibration. खुश रहना सीखिए. दुखी होते ही क्यों हैं? किसी और के लिए, समाज के लिए, परिवार के लिए, अपने ईगो के लिए, दिखावे के लिए, कोई प्रतिस्पर्धा के लिए, किस लिए? लिस्ट बनाइए कि आपको दुख है तो किस बात का है. अगर सपोज कीजिए आप जो मांग रहे हैं वो मिल जाए, तो क्या वो मिलते ही सारे दुख फिनिश हो जाएंगे? शायद थोड़े कम हो जाएं, या शायद कोई नया दुख आ जाए. दैट्स इट. सो whatever you are having, live with that, enjoy that, and if you have to say goodbye to that, just say, I am done, no more. I have learned what you wanted me to learn. Now is the time you go forever and never come back. So thank you for being in my life. I'm sorry if I had done any mistake with you in this life too. Please forgive me and I forgive you, and I love you that you came, gave me an opportunity, made me shine like a diamond. But now please pick up your bag and baggages and all the imprints that you have in my life, and now please leave. Thank you, thank you, thank you. A story can change with a smile too. Why? Why be sad about it? Everything is only and only our vibrations, our point of view. You change, the reality changes. That's it. Okay. Suppose if you are not able to change the reality, it's okay. आपको अपने अंदर के विश को नहीं छोड़ना है. जो आप मांग रहे हैं आप वही मांगते रहें. हो सकता है जिस चीज़ के द्वारा आप सोच रहे हैं कि आपकी मांग पूरी होगी, वो चीज़ बदल जाएगी. डिपेंड करता है आप कितने अडिग हैं, कंसिस्टेंट हैं. 1 साल, 2 साल, 3 साल, नो, डोंट गिव अप, नेवर गिव अप. रिजल्ट तो आएगा ही, क्योंकि किस्मत आपके सामने झुक जाएगी. सो लेट्स बी दैट मिरेकल and live a limitless life, because there is nothing called impossible. It's only I am possible. Let's begin. Sit in a peaceful place. Remember every tiny little thing that you have, for which you are feeling happy and thankful. Remember small things. A pet, a bed, your shoes, your clothes, your sister, your brother, your mama, your friend, your car, your beautiful pillow, your mobile. Think of the small things, the gestures, the birthday cake, the bouquet, the smile, the coffee, everything, whatever you have and you had. Just say thank you, thank you, thank you. I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. I am sorry,
Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you.
I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me. Thank you, I love you. Play with life. Don't take it too seriously. If anything, अगर लाइफ में कुछ भी ऐसा हो रहा है जो आपको लग रहा है कि गलत है, वो गलत ही है, मगर उस पॉज में, उस लर्निंग में होपोनोपोनो बोलना मत छोड़िए। बोलना ही क्या है, अगर कुछ गलती करी है उसके लिए माफ़ी, और जो सीखने को मिला उसके लिए धन्यवाद। और प्रेम तो जितना बिखेरेंगे उतना वापस आएगा। तो वाई डू यू हैव टू गिव एक्सक्यूजेज नॉट टू से सो? चलते फिरते गुनगुनाते सुनते होपोनोपोनो बोलते रहिए। सो लेट्स मीट टुमारो विथ 12th डे ऑफ होपोनोपोनो। टिल देन, गुड बाय। थैंक यू।